Et je vous propose de déjà vous installer confortablement. Voilà, posez votre corps. Pose chaque partie de toi sur le support qui veut bien l'accueillir ce soir. Et commence par simplement te déposer. Comme si, là maintenant, tu t'en remettais complètement à la Terre, à la planète, à quelque chose de plus grand que toi, qui vient te porter, te permettre de te poser. Et c'est d'un coup comme si toute la pression qui semblait virevolter au-dessus de toi redescendait. Tu te sens redescendre dans ton corps, comme si ton énergie qui s'était dispersée dans ton mental ou à l'extérieur de toi commençait à revenir à l'intérieur. Tu peux imaginer une sorte de flux magnétique, énergétique, une couleur, une fumée, vraiment ce qui te parle. Mais imaginez ce qui re-rentre et qui revient vers toi. Tout ton corps redescend et commence à devenir de plus en plus lourd. C'est vraiment très agréable de sentir que tes épaules se relâchent, que les expressions de ton visage se lissent. Tu peux desserrer ce petit point entre tes sourcils. Voilà, libérer vraiment chaque partie de toi, lisser ta peau, relâcher tes muscles et observer ta respiration. Pour l'instant, sans rien forcer, sans rien contrôler. Juste te déposer, voilà, apprécie. C'est vraiment agréable de prendre ce temps qui ne dure pas longtemps mais qui va permettre au reste du temps après de s'étendre, de s'alléger et peut-être même de s'allonger. Car le temps est abstrait et la relation que l'on a à celui-ci peut varier selon notre état d'être à l'instant. Ok, on va respirer ensemble et l'inspire se fera sur 5 temps. On bloquera un petit peu à poumon plein avant de relâcher l'air sur 5 temps lui aussi. Donc ce ne sera pas une expire sur un relâchement, mais plutôt sur une expire contrôlée, gérée, adoucie. Voilà. On y va, expire. Et on y va, inspire sur 1, 2, 3, 4, 5. Tu bloques à poumon plein. Mais même si tu as les poumons pleins, tu peux relâcher tes épaules. Et on expire sur 5, 4, 3, 2, 1. Tu bloques à poumon vide. Et là, tu ressens ton corps se déposer peu à peu, un peu plus sur l'expiration. Et à nouveau, inspire 1, 2, 3, 4, 5. Bloque. Prends de la légèreté, prends de l'air comme une nouvelle bouffée d'oxygène et souffle doucement mais sûrement. 5, 4, 3, 2, 1. Tu peux poser tes mains sur ton ventre si cela peut t'aider. Inspire 1, 2, 3, 4, 5. Bloque. Et souffle. 5, 4, 3, 2, 1. Bloque. Apprécie ce temps d'arrêt entre l'inspire et l'expire qui marque une pause dans le temps. À nouveau, inspire 1, 2, 3, 4, 5, bloc, légèreté, aérien, renouveau, et souffle 5, 4, 3, 2, 1, vide, place, espace. Inspire 1, 2, 3, 4, 5, bloc. Bloc dans l'espace, la renaissance, l'accueil
Et souffle 5, 4, 3, 2, 1. Bloc. On va faire une dernière inspiration sur 5. Essaye de vraiment prendre tout l'air que tu peux. C'est parti. 1, 2, 3, 4, 5. Tu bloques à poumon plein. Ouvre même ta gorge, tes côtes. Fais de la place dans tout ton corps pour faire passer l'air. Tu bloques et tu attends un petit peu. Concentre-toi sur toutes ces nouvelles cellules, tout l'air qui vient revigorer tes cellules. Et quand tu vas expirer, à mon top départ, tu vas relâcher cette fois-ci dans un soupir de soulagement. 3, 2, 1 et... Comme un ballon. Comme toute la pression qui ressort. Tout devient plus calme maintenant. Tu observes ta respiration et observe ton corps, tes pensées. Peut-être que tu as des frissons, peut-être que tu as chaud. Dans tous les cas, on va aller réchauffer ton cœur. On va aller le réchauffer dans une forêt. Tu vas venir te balader dans l'immensité de ton esprit. Aller dans un bois où tu te sens en sécurité. Tant qu'on est dans ton esprit, on est en sécurité. Alors sereinement, tu te prends la main et tu vas te promener. Voilà, dans cette forêt avec des sapins immenses. Par endroits, la lumière filtre entre les épines. Tu peux deviner le ciel bleu, le soleil flamboyant. Tu marches tranquillement, sans avoir nulle part où aller. Et pendant que tu te balades dans cette forêt, pendant que tu t'y régénères, je te propose de penser d'un air abstrait, en étant là sans être là, à tout ce qui a semé de la joie dans ta vie, à tous les souvenirs que tu as où ton cœur était gonflé d'amour, gonflé de joie, de cette joie d'être en vie, de ces moments où le temps s'arrête, où plus aucune question ne subsiste, où tout est fluide, où tout est limpide. Ces moments où tu as conscience de respirer, mais d'avoir une respiration tellement paisible qu'elle semble bercer l'intérieur de ton corps comme un nourrisson dans les bras de sa mère. Et tu te laisses porter par cette sensation que tout est à sa place, celle qui donne l'impression que c'est bon, la vie sera toujours merveilleuse. Ces moments où tu te dis waouh, c'est à la fois tellement simple et tellement extraordinaire. Ces petites parenthèses, les événements dans la parenthèse de cette vie que l'on observe tous les jours sans des fois y être pleinement. Et c'est un moment où aussi on peut s'interroger sur quelle partie de la phrase est censée être entre parenthèses. Est-ce que la parenthèse de joie est une parenthèse ou est-ce que la vie dans laquelle on avance inconsciemment est elle-même la parenthèse d'une vie qui est censée être aussi intense et ponctuée qu'une phrase? Et tu es toujours en train de marcher dans les bois, de penser à au moins un moment où la joie était là dans ton cœur, à l'intérieur. Et plus tu penses, plus tu visites le passé de ta vie, toutes ces phrases de ton roman, le roman de ton histoire, plus le soleil commence à se baisser un petit peu plus à l'horizon. Sa lumière jaune vire peu à peu au orange, au rose, jusqu'au rouge, et le ciel semble alors reprendre feu. Un feu d'une intensité
C'est merveilleux, tu peux le contempler de tes yeux. Une partie de toi est concentrée sur le crépuscule, tandis qu'une autre est en train, encore, de chercher consciemment et inconsciemment les moments de joie. Patiemment, regardant le soleil se coucher, alors que tu avais oublié ta présence même dans cette forêt. Devant toi, un petit feu follet va surgir. Une petite flamme, au milieu nulle part, là sur ton chemin, virevoltant, semble s'agiter devant toi, comme si elle était habitée par le dieu de la joie, ou la déesse de la joie. La divinité en tout cas, quelque chose de plus grand que toi, de plus grand que nous, et en même temps, faisant tellement partie de nous. Un feu follet. Et c'est comme si ce petit feu follet se trouvait pile au niveau de ta poitrine. Et quand tu avances, celui-ci semble rentrer directement, ici, entre tes deux seins, et connecté parfaitement au chakra de ton cœur. Je te laisse avancer, sentir cette chaleur, venir s'immiscer là, au milieu de ton cœur. Et tandis que tu ne sais plus aller car il fait noir désormais, tu te laisses guider en toute sécurité, en toute sérénité, par le deuxième feu follet qui surgit un petit peu plus loin devant toi. Tu avances jusqu'à le sentir à nouveau réchauffer ton cœur. Et puis il y en a un autre, un peu plus loin. Et au fur et à mesure, comme ça, tu avances, les uns après les autres, venant te réchauffer de l'intérieur. Et puis, dans cette pénombre apaisante et réconfortante, tu continues d'avancer avec cette confiance et ce sentiment que quelque chose t'attend, quelque chose de merveilleux et de chaleureux a été dessiné pour toi dans cette forêt. C'est ton espace, tout va bien. Tu peux respirer l'air pur et frais et continuer de marcher tranquillement, de feu follet en feu follet. Il va y en avoir encore 3, encore 2, encore 1, et tu vas arriver sur un espace où tu entends beaucoup de crépitements. Devant toi, un bûcher magnifique, immense avec des pierres autour. Comme si, ici, devait avoir lieu une réunion, un rassemblement festif et joyeux. Tu peux presque entendre une musique, des tambours, et ce que tu n'avais pas vu avec tes premiers yeux, avec ton premier regard en arrivant sur cette scène, c'est toutes les personnes, réelles ou imaginaires, en train de danser autour du feu, de chanter, de jouer, de rire, de partager. Connu ou inconnu, peu importe, c'est un véritable feu de joie. Il semble y avoir un vieux sage, assis sur un rocher. Tu peux t'approcher de lui et entendre ce qu'il a à te dire. Il te murmure alors à l'oreille, posant sur toi un regard bienveillant. Il te dit qu'il s'agit de la fête de la joie et que c'est important ici de danser pieds nus, au rythme, au battement de ton cœur. Et une fois que tu auras dansé, tu pourras revenir le voir. Alors prends un moment pour aller danser autour du feu et imaginer presque cette musique dans tes oreilles. Une musique avec des battements tellement forts que ça fait vibrer tout ton corps. Tu n'as pas besoin d'imaginer que tu es le meilleur ou la meilleure danseuse de la planète, juste à marcher, pieds nus dans la terre, au rythme de la vie. Laisse ton esprit être envahi de cette musique, de ces tam-tams, et commence à rentrer dans la danse de la vie, à sentir l'énergie qui monte le long de ta colonne vertébrale. Et laisse ton imagination t'emporter dans une danse effrénée.
Voilà, sens la chaleur de ton corps, les frissons sur ta peau. La sensation d'un moment pareil, rythmé. Et puis si tu le souhaites, tu peux revenir voir le sage. Tu pourras danser autant que tu veux. Le sage t'attend avec un drôle de papier dans la main et une plume. Tu as 3 papiers. Et il te dit alors ceci. Dans ce feu, tu vas poser 3 vœux, 3 intentions. Mais attention, elles devront venir directement de ton cœur et représenter ce qu'il y a de plus important pour toi dans la vie. Pour ta vie, celle-ci, celle que tu es en train de vivre maintenant. Alors tu peux prendre tout ton temps pour choisir ce que tu veux marquer sur ces bouts de papier. Et il t'explique aussi cela. Il faut que tu saches que ce qui est important, c'est que quand ces papiers seront jetés dans le feu de joie, commémorés au son des tambours et du rythme des chœurs de la vie, ces papiers vont se transformer en cendres, mais l'intention va partir en fumée. Et la fumée n'est pas la fin, la fumée n'est que le moyen de transport de ton intention vers le ciel. Cette fumée va monter et va arriver dans l'univers comme un message. C'est un petit peu le moyen de communiquer avec l'univers, avec ce qui est plus grand que toi, plus grand que nous. Cette divinité dont on n'a pas besoin de mentionner une religion ou un dieu. Cette divinité qui fait que la magie existe. Alors si tu as envie de croire à la magie ce soir, d'y croire vraiment très fort, et non juste parce que je te le propose, tu peux alors prendre le temps d'écrire les 3 choses importantes pour toi et les semer dans le feu. Quand ce sera fait, je te proposerai de continuer à danser, à chanter, à faire tout ce que tu veux pour célébrer cette danse de la vie. Je vais te laisser prendre tout ton temps, vraiment tout ton temps. Je te laisse ici pour que tu puisses avoir le loisir et le plaisir de danser autant que tu en as besoin, autant que tu en as envie. Et tu le sentiras quand ce sera bon. Tu sentiras quand tu auras écrit ce qui est juste pour toi. Tu sentiras quand tu auras suffisamment dansé. Et à ce moment-là, tu pourras revenir à ton corps, à ta présence ici et maintenant, et à remercier toutes les fées de la forêt de t'avoir guidé, feu follet après feu follet, jusqu'à ce feu de joie qui n'attendait que toi.